Okay, da sin mer. Allerdings geht's doch genauso beschissen weiter. Was, weg da. Da is er da, der brutale Hund da. Ja, sag mal, Nisha, net quatschen. Du blöde Kuh. Und e bissel zuhauen. Du, geh weg da. Lass den Herrn Professor in Ruhe. Der Rover-Hangar, da waren mer schon mal. Der is nämlich da vorn. Wie schaut denn aus? Wir müssen da oben. Oh. Sind sie das? Oh, oh, da vorn. Freunde, haltet euch fest. Was Speyer nicht erlaubt. Der unverschämte Hund, der. Das war das Bein deines Freundes, du Idiot. Pass auf, der weg und jetzt kriegt der die Schnauze vollgehaut. Au. Ja, bin ich gleich tot, sehr fix. Ja, du Trottel, geh weg. Der lästig, ha? Ja gut, das war's. Ich glaub, das waren e bissel viel Gegner, ha? Pass auf, da oben. Wobei. Wo sind wir? Nein, da vorne nochmal. Da sind wir richtig. Pass auf, neue Taktik. Eine Falle. Jawohl, liegt das. Und wieder auf die Schnauze gehaut. Oh, der ist fort. Tot und tot. So, wie schaut da aus? Ja, sag mal, immer auf mich. Stufe 18, Respekt. Ja, pass auf, Stufe 18. Das heißt, einmal ausbauen. Jetzt hab ich zuletzt immer den Gaunerstil ausgebaut. Aber eigentlich sollt ich mal meine Teknomantenkräfte ausbauen. Upgrade von Elektrowaffe. Elektrofaust. Hab ich sowas? Nehmen wir das da. Kritische Treffer. Nimm das da. Pass auf, nächster Punkt bei Stufe 19. Und da bei Stufe 21, oh Gott. Das wird ja nie was. Auf jeden Fall sind wir beim Hangar. For the Last time, we're not here to damage the equipment. We're here to stop a terrorist. So get out of the way, now! Damn it, they're already here. Who the fuck do you think you are? It's my warehouse, you prick. If there was a terrorist here, I'm pretty sure I'd have seen his ass lurking around. So you're gonna... Hey! Make yourself at home! Lieutenant, sorry to ruin the surprise, but your little mission ends here. Stop the traitor! Oh, Freunde. Die Manni wird hart. Au. Nein. Oan hab ich. Er schießt dauernd. Diese Sau. Au, bin gleich tot. Zu meinem Leid. Jawohl. Männer, draufhauen. Den haben wir gleich. Glaub ich zumindest. Warte mal, ich brauch ein bissel Heilung. Also nix. Wie schaut denn aus? Willst du noch was? Lady, hau zu, warte mal. Mag auch mal. Ermutigen. Sie möchten erschießen? Ja gut. Viel Spaß. You're driving. Get us out of Ophir now. Bitch. Fine. Everyone in the rover. You okay, Zach? In one day, I find out Victor used everything I did as an officer against me, and I end up chased by my own people. Then one of my own soldiers turns out to be ASC, and I get involved in the armed robbery of a rover owned by my childhood corporation. Yeah, I'm doing okay, Nisha. Surely the young lady would not be taking us to an imaginary city. I mean, rovers are amazing machines, but certainly they cannot transport one beyond the bounds of reality and reason. I am not keen on leaving Abundance. Noctis is an amazing city, Scott. It's as real as Ophir, but more amazing than anything you've ever seen before. Oh, yes, yes, I'm sure. Full of fairies and balderdash. Listen, Amelia, I'm sorry things went down the way they did. We didn't have a choice, though. The ASC after us and not a lot of time. Thanks for taking us wherever it is we're going. Thanks for the thanks, but it doesn't change the fact I still want to see your asshole head on a stake at some point. Shit, look what that stupid creature did to my baby! The engine's fucked! I'm gonna repair this. You didn't even leave me spare parts! You really... An ostrich. No doubt about it, it's a wild ostrich. Look, you see the spikes on its back? Unfortunately, the poor animal died, but I'm almost sure that... Well, according to the sky, we don't have much time before sunrise. Fortunately, we're not very far away. We better get a move on. It's a pretty good idea, because, as I was about to tell you, these creatures are social. They rarely travel alone. We might find ourselves in the middle of a herd, and an angry ostrich can be very dangerous. Very good. Want to guide us, Nisha? And Amelia, leave that rover alone. As you said, you won't be able to fix it. And if you stay, you'll die. Isn't that what that bitch wanted? That I die? I hate you all. Stop it. We never wanted you to die. We need you. I know that you love that machine, but there's no time to cry over it. Come on. Jetzt hat die dieses Riesenvieh zusammengefunden. So, sag einmal. So, wenn die Sonne geht auf. Erreiche die Tore von Noctis, bevor es Tag wird. Oh, das auch noch. Die Tore von Noctis. Wo sind denn die? Da vorn. Ja gut. Wollen wir speichern und ab geht's. Ja, was is denn das da? Das is ein Strauß. Wird der böse? Nicht, oder? Oh Gott, doch böse. Aber er hält nichts aus. Das is das Gute. Ja, gut. Den einen haben wir schon. So, mal, alle auf mich. Ja, Burm, schickt euch einmal. Haben Sie ein bisschen eilig. Jetzt haben wir noch 4 Stunden und 16 Minuten. Sonst, mein ich, wird das ein bisschen knapp. Scheiße, nächstes Problem. Ja, sag mal, das Ungeziefer, ha? Wie schaut denn aus? Können wir die umgehen? Ich hab mir ehrlich gesagt lieber. Wer? Was? Scheiße. Nein, nicht auf mich. Ja, so, mal dieser blöde Vogelstrauß. Ist er fort? Noch nicht ganz, aber gleich. Ein blödes Vieh. Ja, somit dann die nix mehr, ha? Die anderen. Die schauen zu, wie sie mich umbringen. Ja, gut. Burm und Madels, beeilt euch. 3 Stunden noch. Geh ich da vorbei? Was haben wir denn da? Eine Höhle. Wie schaut denn aus? Das ist eine Abkürzung. Ja gut, ich probier's einmal. Konnt ja grad im Chaos enden. Geht da was? Net, gell? Stufe 2. Unfortunately, this is beyond my skill. Ach so. Ich hab ja erst Stufe 1. Da, was hammer dann da? Ein Maulwurf. Herr Maulwurf. Da is der Henker. Da geh her. Oh. Mann, war eine schlechte Abkürzung. Oh. Pass auf, mach mal Heilung. Ja, da is noch ein großer. Komm, draufhauen. Is schon gut. Ja, der Große da. Ja, gut. Ja, pass auf. Weit is nimmer. Jetzt hammer noch knapp 1 Stunde 30. Oh. Ich schätze mal, das wird eng. Weil ständig die Gegner kommen. Da vorn. Pass auf, die packen mer. Komm, rennt. Abmarsch, da rein. Scheiße, kommen sie nochmal. Der is Ungeziefer aus dem Sand. Ja, pass auf. Scheiße, da noch. Jetzt hammer noch 50 Minuten. Geht schon. Ja gut, Abmarsch. Moment, einer noch. So, wie schaut's denn aus?